Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol la, nou get bann tit. Spesialis sprint Noah Bibi inn realiz enn nouvo rekor 100 met dan sanpiona de Frans ki pe fer dan Epinal. Premie dimans apre ki finn anons asouplisman mezir saniter, bann Morisien kapav anfin al piknike laplaz. Asouplisman bann mezir saniter pou osi permet bann artis repran zot bann aktivite kouma konser, expozision ek bann rasanbleman artistik. Lor rezis internasional, Sydney inn viktim lapli toransiel. Plizier bann abitan inn bizin evakie zot lakaz, servis irzans inn sap 29 dimoun. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Spesialis sprint Noah Bibi inn realiz enn nouvo rekor 100 met. So krono se 10 segonn 12 santiem. Li a 1 santiem mie ki Stéphane Buckland. Noah Bibi ti pe partisip dan sanpiona de Frans ki pe fer dan Epinal, Lest de Frans. Bizin osi note ki lor wit partisipan, zis trwa atlet inn resi realiz rekor mwins ki 11 segonn. A selman 21 an, Noah Bibi finn realiz so pli gran rev, amelior rekor Moris o 100 met. Enn veritab explwa ki finn realize par le spécialiste du sprint sa dimans 3 ziliet la pandan sanpiona de Frans elit a Epinal dan stad de la Colombière. 10 segonn e 12 santiem, se rekor personel Noah Bibi, me osi rekor nasional Moris. Sa rekor la, li ofisiel ek li pou omologe par Association Mauricienne d'Athlétisme. Pandan sa lekours la dan Lafrans, divan ti 1,2, swa li ti favorab pou ki sa rekor la kapav omologe. Ansien rekor, 10 segonn 13 santiem, ti etabli par Stéphane Buckland an 2001 dan Jeux Francophonie dan Kanada. A trwa semenn so partisipasion dan Jeux Commonwealth dan Birmingham, Noah Bibi extra kontan. Akot lafami Bibi a Plaisance Rose-Hill, bann la ti pe atann sa moman la depi lontan. E mwa, fransman, tre fier pou li. Ena so 9 segonn osi dan so lipie. E pa ankor fini pou li la, li. Zis pou mwa pran lexanp lor li, li donn mwa kouraz tou. E mwa, fer parey pou li, tou. Mwa, kontan pou li. Kontigne, e li ariv pli lwin. Mwa, kontigne, mwa, mo frer. Ah, sa, enn bel glwar pou mwa. Sa mo pli fier li aster. Kot pase pou tann li, seki li ti fer la, li merite. Li resi gagn so fri zordi. Lazwa, li indeskriptib egalman di kote lantrener Noah Bibi. Ekoute, sa fer mwa enn gran plezir parski depi lontan nou pe atann sa. Tou dimoun ti pe atann sa. Mwa, mo ti pe atann sa rekor la ase lontan parski li pas apepre avek le rekor o sanpiona Lafrik, kot li ti fer 10,14. Malerezman, levan ti inpe tro for. Noah Bibi, li aktielman an Frans pou pofinn so preparasion an vi so premie partisipasion dan Jeux Commonwealth. Li pou de retour a Moris le 12 ziliet, avan ki li al Birmingham, akot enn lot lavantir pe atann li laba, se Jeux du Commonwealth. Apre plis ki enn an edmi, bann piknik lor laplaz anouvo otorize. Bann Morisien inn profit de sa dimans la pou al rilax ek profit lamer. Nou get sa reportaz la. Nat laplaz, manze, lamizik ek bann zwe, isi dan laplaz Mont Choisy, se enn lanbians fet morisienn. Nou pe retrouv sa apre plizier mwa. Ti ena boukou Morisien azordi ki finn vinn profit soley ek bo tan. Inn midi pou sa group zenn la, dezene zot pe prepar li sir plas. Zordi nou vinn fer enn tournwa petank, nou amenn nou pwason, nou pou frir, nou la parey, lamer large, zordi nou vinn la, amenn enn ti lanbians. Sa plan la, depi 3 mwa li pending, nou pe rod enn plas pou met program la, nou resi gagn lamer zordi, extra kontan. Inpe pli lwin, nou zwenn koup Lagayar ki pe profit lonbraz de bann filao. Mario finn amenn so lagitar. Osito mo arive laba, li ti love, li ti asa mwa. Fer 2 zer tan nou la. La nou vinn la, nou amenn enn ti manze, nou vinn asize, nou pe manze, nou kas enn poz. Depi konfinnman la, nou pa'nn vinn ditou laplaz. Me sa fer mwa enn gran plezir zordi nou pas enn ti lazourne. Sem koumadir kan nou res dan Moris, sa pou nou laplaz enn gran kiksoz pou nou. Devan enn lesiel ek enn losean ble, sa bann dimoun la ki bann koleg finn profit zot zour konze pou vinn rilax dan bor laplaz. Parey pou sa bann zenn la, bann touris finn osi pas sa lazourne dimans la dan bor lamer. Nou bien kontan ki zordi lamer finn an piblik. E zordi, mwa, mo bann kamarad travay, nou vinn defoul nou enn tigit, ti piknik. Nou ena de etranze avek nou, de Malgas, nou trwa Morisien. E la, nou pe profit lokazion. Mwa, vinn laplaz, pou amize, parski enn, mask inn tire, laplaz lib, zordi, nou amize, apre enn lepok, vinn bann kamarad, aktivite, ena boul, ena volleyball, ena naze. Ça fait plaisir de revoir autant de monde sur les plages, les gens s'amusent. Là, le groupe aussi qui fête, on entend la musique. C'est comme avant, les pique-niques, c'est vraiment bien, c'est la fête. Se mem lanbians ki ti ena dan Flic en Flac. De fwa mo'nn esey vinn Moris, mo'nn bizin cancel mo biye lakoz Covid, me mo bien kontan ki mo resi vini set fwa la. Li ouver, alor la nou profite. C'est un bon moment parce que vraiment, la plage, public mauricien, c'est ça ki nou bizin, non? Azordi, mo'nn vinn laplaz avek mo fami pou zwe boul, apre mo'nn manz enn ti manze, mo pou al manz enn sorbe, apre mo pou naze. Sa dimans a laplaz la, mem si pa ti ena gro lafoul, ti ena lanbians. Ena enn antisiklonn dan sid Maskaregn ek bann niaz ki asosie a enn sistem frontal pe inflians letan lokal. Tanperatir kapav bese ziska 14 degre dan sertin landrwa. Avek asouplisman bann mezir saniter, finn gagn enn soulazman parmi bann artis ki pe anvi rekoumans zot bann aktivite avek piblik atraver zot expozision, konser ou bann lezot rasanbleman artistik. Plis detay dan sa reportaz la. Lalezman bann mezir saniter alez osi kotidien bann artis. Zot kapav repran bann aktivite kouma avan Covid-19, pou le pli gran plezir di piblik ki kapav anouvo apresie enn evre dar de pre ek viv sa moman de kreasion la avek lartis. Dan kad Karimjee dan Curepipe, pint, skilter pe expoz zot travay ziska dimans prosin. Aujourd'hui, avec la levée de toutes les restrictions, je trouve que c'est quand même une merveilleuse opportunité pour tout le monde de pouvoir venir s'exprimer, mais surtout venir voir les œuvres des gens qu'ils ont découvert durant la période de confinement et que certains qui n'avaient pas ce talent l'ont découvert durant cette période. Se pou zot enn boner akeyir de nouvo bann piblik ek trouv dimoun, kar lar se enn sinonim de partaz, dimoun dir. Antan ki artis, mo extra kontan ki bann dimoun kapav deplase, vinn sir plas pou nou gagn plis de vizibilite ek osi anmemtan zot kapav profit de sa moman la, parski kan ou get enn travay deryer ou lekran ek ou vinn devan travay la fizikman, se enn lot lemosion ki degaze de sa. Mwa, antan ki artis, mo'nn realiz enn skiltir, enn krab ki la, me trouv sa lor portab, li kapav interes zot, me trouv li an plas, li kapav koz ar zot. Nou eritaz natirel ki nou gagne, be, nou bizin konn prezerv li osi. Nou bizin konn ramas tou bann salte. Li enn responsabilite ki nou ena. Expoze pou le plezir, sert, me osi pou sansibilize. Lasouplisman enn tipe de restriksion saniter, nou pe atann enpe plis dimoun. Frazilite nou ekosistem interpel de plis an plis bann artis. Mwa, mo pans an partikilie a la kominote dez artis ki finn enormeman soufer pandan sa 2 zan la. Lemond de lar ti arete, ti o pwin mor, nou kapav dir, boukou evennman ti bizin et anile, dot ranvwaye a enn dat ilteryer, me pa ti kone pou kan. Bann bwat de nwi, bann sal de spektak, bann mize, bann sal de sinema, bann teat, tou ti ferme pandan se 2 zan la. E kan tou sa bann lie ki mo'nn site la ti ferme, se la kominote dez artis ki finn le plis soufer. Bann ki pe evolie dan levennmansiel so kapav respire anouvo. Idem pou la kominote bann artis ki dir ki zot soulaze. La Covid-19 finn kontrinn bann artis pou remet zot an kestion ek evolie otreman. Tax minisipal nepli aplikab depi 1 zwiye. Anou al gete kouma sa mezir bidze la inn soulaz bann abitan dan sink lavil dan pei. Sipresion tax minisipal depi le 1er Ziyet, li enn veritab soulazman pou Sunita Gobardon, ki viv dan enn de bann 27 000 lakaz ki lavil Kirpi pena. Depi 35 bann ane mo res a Kirpi, me aster vreman mo soulaze, pa bizin pey sa tax la. Mo bien kontan. Nou pran sa larzan la, nou kapav fer lezot zafer. Inpe pli lwin, touzour dan lavil Limier, nou finn zwenn Alain Gentil, ki pe akeyir favorableman sa mezir la. Mo soulaze, mo ere ki nepli bizin pey tax minisipal, e sa kas la, li ed mwa depi mo lanfans, anfin, mo res a Kirpi. Sa kas la, li ed mwa pou mo kapav fer lot kiksoz a lavenir, sirtou pou bann zanfan ki pe grandi. Dan Vacoas Phoenix, 40 000 lakaz na pli pou pey tax minisipal. Enn 700 roupi ti pe peye, me mo kontan, 700 roupi nou kapav fer le bann zafer. Dan Quatre Bornes sa kout la, se 25 000 lakaz ki konserne par sa mezir la, ek dan Beau Bassin Rose Hill, ena 32 000. Port Louis ena pli gran nonb lakaz, swa anviron 50 000. Ototal, se 174 000 propriyeter lakaz ki konserne par sa mezir la. Mo enn abitan de Port Louis, depi nesans mo dan Port Louis, mo trwaziem zenerasion dan Port Louis. Sa enn gran zafer, enn gran soulazman. Wi, sirtou, oblize al met relin pou pey tax, parfwa, pou enn lazourne, gouvernman inn fer enn gran travay. Sa nou remersie nou gouvernman aktiel, sirtou nou Premie Minis, Pravind Jugnauth, li fer enn gran travay. Mo espere tou dimoun ava pans kouma mwa, sirtou nou bann sitadin. Montan tax minisipal, li varye. Li depann lor siperfisi ou lakaz ek ou terin, seki pe reprezant enn som total ki avwazinn 150 milion roupi par an, rekolte par tou le sink minisipalite pei. Enn mank a gagne pou bann kolektivite lokal, sert, me dan enn sousi pou diminie depans bann sitadin, gouvernman finn ankor enn fwa montre li atantif ek atansione anver lapopilasion. 40e edision Festival Vokasion finn fer sa wikenn la dan bann parwas a linisiativ diosez Port Louis. Tem ki finn swazir sa lane la, Vinn ar mwa, trouv to boner. Pou sa lokazion la, ti ena enn lames dan legliz Sint Ann dan Stanley Rose Hill ki finn prezide par Kardinal Maurice Piat. Sa festival la, ki ti apel lontan Marche des Vocations, ena pou objektif invit bann zenn ek bann fami reflesi lor zot vokasion dan legliz e osi mobilize pou finans bann letid bann seminaris dan Lafrans ek dan Litali. Sa lane la ankor, pa finn ena gran rasanbleman diosezin, bann rankont finn fer dan bann parwas. Pandan so lomeli, Kardinal Maurice Piat inn demann bann zenn reponn a lapel saserdotal. L'appel de Jésus pour nous, c'est un geste de miséricorde. Depar nou batem, tou dimoun ena sa vokasion la. Me parmi bann batize, parmi bann kretien, ena ki Zezi met dan zot leker enn dezir pou konsakre zot lavi kom relizie, reliziez ou kom pret, pou anons sa avek lezot, pou temwagn sa mizerikord la avek lezot. Ti ena osi enn panse spesial pandan sa selebrasion la a tou bann ki finn angaz zot e osi bann ki finn ale, alinstar Per Robert Fleureau ki finn desede le 2 Zwiye apre li finn konsakre 52 an so lavi a legliz. 36e edision Outstanding Young Person Award, organize par Jeune Chambre Internationale Maurice, inn fer dan Bagatelle azordi. Se Yish Devi Singh Oseni ki finn distinge parmi sink finalis ki finn seleksione. Prezidan Larepiblik ti osi prezan pou lokazion ek li finn met laksan lor volontarya. Li finn dir ki bann zenn bizin angaz zot dan sa bann aktivite la pou amenn enn sanzman dan pei ek dan lasosiete. Li apel Yish Devi Singh Oseni, li gran gagnan pou ledision 2022 Outstanding Young Person Award, organize par Jeune Chambre Internationale de Maurice. Profesionel an teknolozi informatik, Yish Devi Singh, li ansegn a tan parsiel kodaz a bann zanfan. Sa lane la, mo'nn ekrir enn liv pou bann zanfan mem, ansegn laprogramasion. Mo bien kontan parski lemond panse ki bann zanfan, li difisil aprann laprogramasion. Mo pou ankouraz tou bann paran, zot donn lasans a zot zanfan aprann laprogramasion depi peti mem. Sa konkour la, ki a so 36e edision, li viz a insit bann zenn pou devlop zot konpetans pou vinn bann lider pou demin. An prinsip, nou ena 10 kategori. Nou ena siantifik, nou ena akademik, nou ena politik, nou ena medical innovation, nou ena kiltirel, nou ena antreprenarya. Nou donn zot enn platform kot zot kapav demontre zot kapasite, nou trouv zot profil, nou kone ki zot pe fer ek nou ankouraz zot pous de lavan. Linvite doner, Prezidan Repiblik Prithvirajsing Roopun, finn felisit bann partisipan e finn demann zot angaz zot ankor plis dan volontarya. Bann sink lorea nasional pou gagn lasans partisipe o mwa de septam a sa konpetision la lor plan internasional. Akoz sak plastik, boukou bann espes menase dan lemond. Zisteman, azordi, 3 zwiye, nou mark lazourne mondial san sak plastik. Se lokazion sansibiliz lapopilasion a ki pwin enn sak an plastik li kapav danzere pou imin ek zanimo. Sa matier la ti kre par aksidan dan enn lizinn simik dan Angleter. Nou fer lepwin. Bann sak plastik, zot souvan itilize pandan kelke minit selman, me met boukou bann ane, bann santenn bann ane pou degrade dan lanvironnman, seki koz bann grav dega a biodiversite. Li pa enn sekre pou personn ki plis ki 700 espes akwatik zot afekte par sak plastik. Bann zonn akimilasion dese plastik finn idantifie dan bann osean. Pir ankor, bann mikropartikil plastik finn retrouve dan mem pwason ki nou manze. Dan Moris, gouvernman pe antreprann bann mezir pou redwir itilizasion plastik dan son ansam. Li bon kone ki pei prodwir anviron 140 milion boutey PET sak bann ane. Konsian dega koze par plastik, bann otorite pe travay aktielman lor enn formil pou ki bann seki retourn zot bann boutey an plastik itilize, zot ranbourse. De sa 140 milion de boutey an PET ki pe prodwir anielman, ena zis 40% ki pe kolekte. Donk, ena 60% ki retourne dan lanatir. La, nou finn finaliz, nou finn gagn laval di gouvernman, nou pe finaliz bann regleman, nou bann regleman ki o nivo di State Law Office, kot nou pe vinn prekoniz enn sistem de deposit refund. E sa, nou pe travay an etrwat kolaborasion avek le Mauritius Bottlers Association, kot nou pe vinn dir ki li extreman inportan ki nou gagn enn formil pou nou kapav kolekte tou sa bann boutey an PET la. Enn prodwi ki ti rar dan bann lane 70, sak plastik fer zordi parti bann prodwi kot itilizasion li deplizanpli evite, vwar bani. Plastik reprezant enn problem mondial mazer. Nou retrouv li partou, dan bann profonder pli sonb losean, dan some Mon Everest e ziska bann kalot glasier poler. Zes la, li apartenir a nou pou dir non a plastik. Laswit sa zournal la, apre sa reklam la. Lor plan internasional, Sydney inn viktim lapli toransiel. Plizier bann abitan inn bizin evakie zot lakaz. Fas a sa inondasion la, bann servis meteo pe prevwar ant 80 a 150 milimet lapli dan Sydney pou bann prosin zour ki pe vini. Servis irzans inn sap 29 dimoun. Nou get nouvel letan, ena enn for antisiklonn dan Maskaregn ki pe okazionn enn letan divan ek fre dan nou larezion. Aswar ek demin matin pou ena bann lapli pasazer dan lest, sid ek lor plato santral. Demin lazourne dan sa bann rezion la pou ena niaz avek bann lapli par moman. Soley pe leve demin 6h46 ek li pe al dormi 17h42. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento. Ey, yo soy muy mal educado, mano. Extraño, ¿cómo te llamas tú? Papi, Fabián Guerrero. Amor mío, ¿y cómo te llamas tú? Miguel. No lo esperaba.